Yes Room 1, e avek nou, nou annan Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, ki pou donn nou en kontrandi lo lekonomi e osi an relasyon avek deviz etranzer. A vou, Gouverner. Mersi, bonzour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou manm piblik ki alekout. Avan mon al koz lo detay marse deviz e bann lezot kestyon ki relye avek ki mannyer lekonomi pe perform an se moman, mon ti le zis pas en mesaz avek bann kliyan, bann lenstitisyon finansyel lo de size ki nou'n deza koze oparavan. Premye i lo moratorium, kot nou'n deza fer sorti en dokiman ansanm avek Lasosyasyon Banker ki enform kliyan ki si zot bezwen en ekstansyon zot moratorium, i enportan ki zot kontakte zot lenstitisyon pour zot ganny en diskisyon lo en nouvo laranzman. Akoz si zot pa fer sa, apre sa dele letan 3 mwan oubyen 6 mwan ki ti ganny donnen orizinalman, repeyman pou komanse lo zot loan. So, sanmenm sa ki enportan ki zot kontakte zot lenstitisyon pour fer bann demars. Dezyenm, i afekte bann dimoun ki kapab ganny afekte par perdi zot lanplwa. Zot osi i enportan ki zot apros zot labank, si zot war zot, zot pe war zot pe al antre dan sa sitiasyon, ki zot ganny en diskisyon zot osi, ki tou sa konpansasyon ki zot resevwar avek zot landrwa travay pa al ver repeyman zot loan. So, i enportan ki zot ganny sa diskisyon avek zot lenstitisyon, ki en laranzman i ganny fer, ki en porsyon, nou rekonnet realite ki lekonomi ladan, ki en porsyon sa ki zot pe resevwar i kapab reste dan zot kont pour zot bezwen anvi realite COVID-19. So, sa i mesaz ki mon le pase ek tou kliyan ki war zot dan en realite ki annan loan sirtou, ki zot ganny sa konversasyon avek zot labank, ki zot pa war zot dan difikilte si zot pa'n fer sa demars kot labank i pe komans tir bann depans loan lo zot kont. La prezan, mon pou al eksplik en pe bann realite depi dernyen konferans lapres ki nou'n fer. Sa realite i ankor parey e pour Labank Santral i konsernan, akoz parey si nou swiv sa bann lenformasyon ki nou'n mete lo screen, i montre nou pour dir demann pour deviz i reste o, e sirtou la sa mwan depi le 1er ziska le 13 Oktob, nou war pour dir demann pour deviz etranze i tant pour preske parey menm letan lannen pase. E sa, nou konnen pour dir en logmantasyon dan demann ki pli for ki reset, i annan konsekans pour to lesanz. E la mon le gid zot lo la. E mon ti a kontan pour dir nou tou nou pran sa atantivman, akoz nou Labank Santral nou konsernen avek. Si nou get sa dezyenm zimaz anba, i annan de laliny. Sa premye laliny gri, i reprezant demann an term son mouvman vizavi menm letan 2019. Menm si i montre nou bann sif negativ, vedir nou pe demann mwens nou ki lannen pase. Me selman ler nou regard sa laliny, sa laliny pa desann. Sa laliny i monte. Vedir, pli lannen i ale, sa rediksyon demann vizavi 2019 i pe redwir, Vedir nou pe demann plis forex 2020. Konpare ek sa laliny ble ki montre reset ki ganny vann dan sistenm, menm nou war pour dir sa laliny plizoumwen stab, menm si nou'n war en pti logmantasyon an Septanm. I enportan pour nou konpran ki sa de laliny pe dir nou an term sa ki arive dan marse deviz. Si nou regard Avril, nou ti war pour dir toulede ti tonbe. E sa ti anmenn en depresyasyon. Me sa ki ti anmenn sa depresyasyon, ti ganny koze par rediksyon dan reset, plis ki sa rediksyon dan demann. Si sa de laliny i dekale kanmarad, vedir sa laliny ble i reste stab, e sa laliny gri i kontinyelman monte, nou pou annan en depresyasyon enportan dan marse deviz. E nou bezwen pran kont pour dir malgre Labank Santral i servi rezerv, i pa pou fer rezerv vin zero demen bomaten. Nou dan en lekonomi ki ankor frazil. E nou mesaz i reste ki lekonomi i bezwen reget son depans. E nou pe war nou, pour dir sa realite ki nou montre dan sa portre, son rezilta, mon kapab retourn lo sa enn ki la, son rezilta se ki nou pe war en to lesanz ki pe vin pli ser. Si nou gard rezilta yer, an mwayenn, en dolar ti 18 roupi 61. Menm si in reste plizoumwen stab dan sa de dernyen semenn. Me sa ki enportan, i sa valer ki pe monte. E son konsekans nou tou nou konnen ki i anmennen. Son konsekans se pri komodite ki antre Sesel, ki lamazorite nou enporte, pou vin pli ser. Sa i son konsekans. E Labank Santral, li, i pe kontinyen ki nou annan en to lesanz ki fleksib. Akoz en to lesanz ki fleksib, i donn nou sinyal ki pe arive dan lekonomi. E sa sinyal nou pe war li atraver en diverzans ant reset ek demann. So, si nou pa kapab fer sa laliny gri vin stab oubyen desann, akoz sa laliny ble pa pe al ogmant demen bomaten, ni ankor dan en semenn, ni ankor dan en mwan. So, si nou pa kapab met sa laliny gri vin stab oubyen redwir, konsekans se en logmantasyon dan to lesanz. E tou dimoun pou ganny afekte par sa. So, nou mesaz se, annou, konman lekonomi, reget nou konsonmasyon pour nou kapab anmenn stabilite dan sa demann. E sa i ganny, nou bezwen war, sekter touris, nou konnen nou, pour dir i pilye lekonomi. Nou le sey fer li retournen konmanse. Si nou get sa laliny ki, sa bann bars ki gro ble, i reprezant 2019, lo lakantite touris ki nou ti gannyen par mwan, e lakantite reveni ki nou ti gannyen atraver sa sekter osi par mwan. E si nou get 2020, i ti pe byen konmanse lo toulede kote. Me apre Avril, nou preske ater. E mon repete, lannen 2019, reset ki ti ganny resevwar atraver lendistri touris ti reprezant 76 poursan total reset ki nou ti gannyen dan lekonomi. So nou bezwen fer sir, sanmenm sa ki ozordi nou le port latansyon piblik lo sa demann ki pe ogmante. Akoz sa sekter ki ti pe anmenn mazorite reset pa ankor ariv sa nivo 2019. I ankor lwen. So, nou le ki sa zimaz i la devan nou e nou konpran akoz nou bezwen sanz nou fason fer. An term reset dan sa bann dernyen semenn, dan sa semenn ki nou ladan ziska Mardi, 5.7 milyon dolar, konpare ek en demann 7 milyon. E rezerv, pozisyon yer i 571 milyon dolar, ki nou kapab servi 433 milyon. E mon krwar zot pou rekonnet pour dir dernyen fwa ki nou ti vin la, sa nivo rezerv ti pli ba, sirtou son total, akoz semenn pase nou ti resevwar sa laliny kredi sorti African Development Bank, lavaler 10 milyon. Ki'n fer ki rezerv in mont en pti pe. Me pa akoz nou'n resevwar sa larzan ki nou dir nou depanse. Labank Santral i reste disiplinen pour fer sir ki nou kapab servi sa resours pli lontan posib. E depi mwan Oktob in konmanse, nou'n servi 2 milyon pour met dan sistenm. E nou'n vann STC 400 mil dolar. Pour nou kontinyelman konpran nou realite, nou konnen pour dir i annan en sok eksteryer, nou kontinyelman swiv ki pe pase dan lemonn. An se moman nou annan meeting IMF avek World Bank, ki bann pei ki manm sa de lenstitisyon i partisipe, Sesel i enn parmi, e nou swiv bann eleman ki pe ganny dir. E nou bezwen pran sa an kont an term ki mannyer i afekte nou bann polisi domestik. So globalman pe ganny war pour dir lensertitid i la. Parey nou, nou annan, globalman i la. Akoz i pa ankor kler ki mannyer lemonn pou sorti dan sa realite. E prozeksyon global pour krwasans i en rediksyon 4.4 poursan. Baze lo bann analiz, pe ganny war pour dir i annan bann dekalaz dan resours ki bann endividi i annan, sirtou bann travayer, akoz i annan ki pe perdi zot travay, e osi dekalaz an term bann msye ek bann madanm. Bann madanm i ganny war pe ganny tape plis, sirtou bann paran tousel ki bezwen sonny zot zanfan. E si zot perdi zot travay, ki mannyer zot sonny zot fanmir? E pe ganny dir osi pour dir bann polisi, lanfaz, se ki mannyer nou fer sir ki domaz ekonomik i ganny minimize. Avek bann realite ki annan avek sa pandemi, i afekte prodiksyon e i afekte komers. E sa nou konnen dan nou ka pour nou, si nou enport keksoz, si i annan en rediksyon dan lakantite ki kapab ganny eksporte par bann pei ki prodwi, vedir i annan en logmantasyon dan pri. E nou ganny tape de fason, par en logmantasyon dan pri lo komodite ki sorti dan sa bann sours, e nou ganny tape lo pri atraver to lesanz. E nou konnen i annan bann realite ant bann diferan pei, tousala i afekte ki mannyer lemonn i resorti dan sa malez ekonomik. Bann lezot keksoz ki enportan pour nou, sirtou pour marse touris, se dan bann marse kle ki nou abitye resevwar touris, se ki i annan en dezyenm vag sa pandemi. Nou war Lerop, Langleter pe met bann nouvo restriksyon. Nou war Lafrans. E sa i afekte mouvman dimoun. E desizyon pour zot pran pour dir, mon pou al en vakans, e si ler mon retournen, ki bann realite mon fer fas avek. E sa an konsekans i afekte bann trafik avyon. Akoz bann airline i bezwen deside, eski zot fer en larout an vi ki demann pour travel i redwir. E eski en pandemi ki pe prolonze i afekte desizyon endividyel pour dir eski travel prezan i en keksoz ki mon bezwen depans lo la? Si mon ti abitye annan li en vakans toulezan, toule 2 an, eski dan mwayen term la, sa i pou en depans ki mon ti pou kontan fer? Ek tou sa realite enternasyonal, nou osi nou bezwen get ki vedir pour nou. E nou konnen avek en sekter touris ek lezot sekter, ler lekonomi ti pe fer byen, i marse lanplwa. Konponan lokal e travayer etranze. E dan en sityasyon kot aktivite ekonomik i pli ba, lekonomi i dir ou, ou tant pour redwir lakantite dimoun ki ou anploye. E sa i en realite Sesel ozordi. Pour sa aktivite ki nou ti annan avan COVID, eski sa kantite travayer ki annan pour ozordi i fer sans annan sa kantite? Akoz i anmenn son prop presyon an term kou loperasyon. Akoz nou konnen pour dir i annan saler pour peye. Eski sa realite ekonomik ki nou annan, nou pe war en lagrandisman dan resours ki sak dimoun, sak fanmir i annan? Eski nou pe war en lekar? Sa ki ti annan mwens, i vin pli mwens, e sa ki annan en pti pe plis, eski i war li annan plis? Oubyen sa ki ti annan plis, i osi war li pe redwir? An vi, nou konnen, avek en to lesanz eleve, tou dimoun in ganny tape, dan en fason ou en lot, par en rediksyon. Nou bezwen pran kont konsiderasyon pour dir i annan en dilenm ant annan lasante e annan aktivite ekonomik. Desizyon pour reouver airport an Out ti sa balans ki nou dir nou bezwen aktivite ekonomik pour ganny reveni, pour dimoun annan lanplwa, me anmenmtan nou konnen pour dir pandemi ankor la, nou kapab annan nouvo ka e nou'n war pour dir nou'n resevwar nouvo ka. Be ki mannyer nou progrese avek sa? I bann desizyon ase konpleks akoz nou tous natir imen par sa bann desizyon. E nou konnen pour dir an vi ki sekter touris ti tous en gran parti lezot aktivite ekonomik, repran ekonomikman i pa kler. Akoz kan ki nou pou sorti dan sa pandemi e dimoun i santi li konfortab pour li kapab fer son aktivite. E pli sa keksoz i prolonze, si mwan mon ti annan en aktivite ki mon ti fer, eski i viab pour annan sa biznes? Eski mon fer lot keksoz? Eski i annan loportinite pour mon fer lot keksoz? So, i bann kestyon ki reste akoz nou war pour dir sa realite i prolonze. E si nou pe get sa ki pe arive aletranze, nou pe war pour dir pou prolonz plis. E nou regard bann mouvman finansyel ant bann diferan sekter pour nou regarde eski i annan eleman ki pe ganny kase ant bann diferan aktivite. Sa ki ti depan lo kanmarad. Si mon ti donn ou en keksoz lo kredi, eski mon kapab donn ou ozordi sa menm keksoz lo kredi? Oubyen mon bezwen sa resours la pour mon kapab kontinyen? Nou regard realite fiskal, e si nou get dan lemonn partou, nou dir pour dir sa lannen, sa ki nou dir an Angle fiscal stimulus. Se ki sekter gouvernman in zwe en pli gran rol dan lekonomi ki abitye. In met plis larzan ki abitye. Si nou get dan kantite pei, bann bidze an plis ki ganny diskite. Me dan nou konteks pour nou, kantite an plis ki nou kapab fer, lekspektasyon piblik vizavi ki gouvernman i devret fer, eski i annan mwayen pour fer, bidze zeneral pour 2021, an vi ki realite ekonomik ki pli negativ pou prolonze, i anmenn lensertitid lo lakantite reveni ki gouvernman i kapab gannyen, akoz aktivite ekonomik 2020 in ba, kantite business tax ki gouvernman pou kapab gannyen lannen prosenn. E si dimoun pe perdi zot lanplwa, taks osi ki ganny anmase lo saler, eski i vin pli ba? E ler nou pe koz sipor fiskal, toultan nou bezwen mazin ki sa sipor i soutenab, akoz si reveni i pli ba, en depans i bezwen ganny finanse, e finansman i vin atraver det lokal, enternasyonal. E kote Labank Santral nou get moneter e sekter finansyel, e moneter, parey mon ti dir dernyen fwa, ler Board ti pran desizyon pour dernyen ka 2020, i bezwen balanse li osi. To lesanz pe monte, pri pe monte. Dan en lanvironnman normal, polisi monneter i ganny sere, me anmenmtan lo lot kote i annan en lekonomi ki pa pe perform parey i devret, then ankor dan lanvironnman normal se ki polisi monneter devret relax. Me la nou annan toulede la pour nou travay avek. E Labank Santral li osi bezwen pran en pozisyon balanse pour fer sir ki i kapab ed toulede kote. E sanmenm ki ti met sa de laliny kredi pour ed sekter biznes. An vi ki globalman bann lenstitisyon finansyel, zot abilite pour prete i tre etrwat an vi lanvironnman ekonomik ki nou ladan. E nou bezwen pran kont pour dir nou osi annan en manda pour stabilite finansyel, nou pe swiv de pre bann portfey loan ki labank i annan, ki difikilte bann kliyan i annan, e ki presyon sa i kapab anmenn lo labank. E ler nou koz lo asset quality, nou konnen pour dir i annan en kantite keksoz ki bann kliyan in met an gaz pour pran en loan. E par egzanp, bann building i bezwen ganny mentenir. Pran en lotel, bezwen ganny mentenir si nou met nou pare pour ler tourism i repran. Be kan tourism pou repran, i annan en lensertitid ki atase avek. So, sa letablisman i kapab war pour dir son valer i redwir over time. Akoz ou pa kapab annan ase resours pour maintain li, i ganny afekte. E si ou deside sorti dan sa biznes, eski ou pou, si ou deside vann li, eski ou pou ganny valer pour sa letablisman? E ler ou'n vann, eski sa ki ou resevwar i pou ase pour repey sa loan ki ou ti annan? So, i bann keksoz ki nou pe swiv de pre pour fer sir ki nou bann lenstitisyon i kapab kontinyen. E nou mesaz Labank Santral i reste kler, petet i ganny ranforsi lo larealite ki nou pe war dan marse deviz. Parey mon'n eksplike lo komansman, sa dekalaz demann vizavi reset i en konsern akoz son konsekans ki anmennen. So, sanmenm sa ki enportan ki nou pran konsyans pour dir i en realite, nou to lesanz i fleksib e i pou aziste baze lo sa ki i pe war. E si demann i kontinyelman monte, nou pou perdi rezerv. Lot eleman se ki nou dir sa bann lenformasyon ki Labank Santral pe donn piblik, se pour fer sir pour dir lekspektasyon i ganny byen kontrole an vi realite ekonomik. E sa ki ed, i ed pour fer ki bann polisi i ganny byen met an plas. E ki kolektivman nou bezwen responsab e fer sir pour dir, dan en fason ou en lot, nou tou nou bezwen partaz sa pert ki pei pe fer fas avek, pour nou kapab pas dan en tranzisyon dan en lekonomi ki kapab diferan ki sa ki nou annan ozordi, me selman ki nou fer sir pour dir sa lot realite i reste soutenab. Ki nou pa ganny bann gran sok kot bann lazisteman Polisi pou bezwen ganny fer pour fer sir ki nou reste soutenab e stab. So, mon ava aret la pour pran zot kestyon. Mersi, Gouverner. Gouverner, ki ou pozisyon lo posibilite en kriz finansyel, lefe ki bokou labank i annan bann biznes ki zot pe donn peryod gras pour sa bann dimoun kapab kekfwa ganny en relief pandan en serten peryod letan, petet ki ou pozisyon lo la? Nou, Labank Santral, enn nou fonksyon se nou bezwen gard stabilite finansyer. I en travay ki nou toultan fer. Petet la, an se moman, sa travay i vin pli difisil akoz nou lanvironnman ekonomik i frazil. E son lefe, definitivman, ou pou al war li dan sistenm finansyer. Nou, nou pe swiv tou nou bann labank ek lezot lenstitisyon ki tonm anba nou responsabilite de pre. Nou annan bann meeting ek zot tre souvan pour kontinyelman regarde ki mannyer zot pe fer fas avek sa realite. E si i annan okenn stress ki nou war petet pe vini, eski nou, nou annan posibilite pour aziste bann paramet ek regilasyon ki bann labank i bezwen swiv? So, i annan bann, mon krwar de regilasyon depi Avril ki nou'n relax. E si i annan lezot posibilite, nou pou fer li. E sanmenm sa ki dan sa dezyenm faz, kot nou'n koz moratorium, restructuring bann fasilite loan, nou'n dir ki i pa pou en realite ki tou dimoun i ganny menm parey. Akoz sak nou, nou'n al rod en loan, baze lo spesifisite e demann ki nou annan. Lo premye faz, i ti preske parey. Lo sa dezyenm faz, sak kliyan i ganny regarde dan sa realite ki ladan. E kliyan li osi bezwen fer en refleksyon baze lo realite ekonomik ki i fer fas avek. Sanmenm sa ki mon dir, i annan en kantite realite ki bezwen ganny aziste. Akoz si nou panse pour dir azisteman i devret ariv zis avek sekter finansyel, nou bann lenstitisyon pou tonbe. So sak eleman dan lekonomi i bezwen fer lazisteman ki keksoz i reste stab. Me selman anmezir sa realite, si sa realite i kontinyelman prolonze, nou pou war stress dan sekter finansyel i ogmante. So, i annan sak letap ki nou, nou bezwen annan bann aksyon apropriye pour nou fer, pour fer sir pour dir nou bann lenstitisyon i kapab debout lo zot lipye. Good morning. To what extent does the CBS have a say in terms of the budget for next year? Nou rol se ki nou donn gidans gouvernman. E nou bezwen fer sir pour dir polisi fiskal e polisi moneter pe mars kot a kot ki nou annan en rezilta ki anmenn stabilite ekonomik. Akoz si enn i al dan en direksyon, lot pou bezwen al dan lot direksyon pour anmenn stabilite. E ler nou pou war bann proposal bidzeter, nou pou donn nou komanter lo la. Akoz from en perspektiv bidzeter, pour nou, Labank Santral, se eski i annan en konsekans lenflasyon. E nou konnen pour dir depans gouvernman, nou bezwen gete sak konponan depans i al kote. Eski i en depans kapital, vedir lenvestisman, oubyen i en depans ki vin dan lanmen dimoun direkteman e ki antre dan sistenm finansyel, ki tonm, finalman i tonm dan marse deviz. So nou, nou bezwen konnen ki degre lenpak pou annan atraver en bidze, en proposal bidze, finalman lo pri. So si sa proze bidze pou anmenn en eleman enportan ki pou afekte pri, nou pou bezwen advise gouvernman pour dir la, la konsekans ki nou pou war, e avek en konsekans lo pri, Labank Santral son reaksyon i pou dan sa direksyon. E reaksyon ki Central Bank i annan, ki konsekans i sa second round? Ki mannyer i afekte gouvernman li menm? Akoz par egzanp, si ou dan en letan normal, bliy COVID, i annan en depans sibstansyel gouvernman ki antre dan lanmen endividyel, ki nou pou war i pou anmenn en konsekans dan pri, nou reaksyon se ser polisi moneter. Ler nou fer sa, se lentere ki monte. So, lentere i tap gouvernman, i retourn ankor lo gouvernman, akoz si gouvernman i bezwen pran det, i pou war son lentere lo son det ki i pran i vin pli ser, si i pran li dan marse domestik. Dezyenmman, se bann kliyan bann labank. Zot pou war en logmantasyon dan zot lentere lo zot loan. Me si dan reverse, kot depans gouvernman i redwir, e i annan mwens larzan ki vin dan lanmen endividi, e son konsekans lo pri i minimum, then i donn abilite Labank Santral pour relax son polisi moneter. Akoz nou, nou get konsekans pli tar, nou pa get la. Ler nou aziste polisi, nou pa pe aziste polisi pour en mwan nou. Nou pe aziste polisi, at least nou annan en lorizon 12 mwan devan nou. So nou get li lwen, akoz nou bezwen azir la. Akoz nou, nou war pour dir ler nou pran en desizyon polisi moneter ozordi, i pran an mwayenn 6 mwan pour konmans war son lefe. So, sanmenm sa nou annan en lorizon 12 mwan. Bonzour, Gouverner. Petet nou konnen pour dir osi annan bann depans osi ki pe ganny fer. Nou konnen osi Lasanble pa la, napa oversight lo la. Petet nou pe tir larzan pour fer depans, be tre pe pe dir nou ki mannyer nou, ki nou pou fer pour nou remet larzan back dan nou rezerv. Petet ou komanter lo la. Mersi. Petet i annan keksoz ki, i annan en pti konfizyon la, si mon kapab klersi. Akoz ler ou pe dir tir larzan dan rezerv e gouvernman pe depanse, i annan de eleman. Ler gouvernman pe depanse, son depans li i an roupi li. I kapab annan en konponan foreign exchange ki si mete Minister Lasante bezwen aste en lekipman aletranze. Still, i roupi, i aste forex atraver rezerv. Me lamazorite depans gouvernman i vin atraver roupi. So, ler i depanse, i al dan lekonomi, se sa larzan ki'n antre dan lekonomi prezan ki nou, nou swiv nou. Kote i pe ale sa roupi prezan? Eski i reste dan pei, i roul lanmen, i sanz lanmen, oubyen sa roupi i ganny esanze pour vin forex. E dan konteks ki nou ladan, wi, dan sa realite, i annan en lenpak lo rezerv. Akoz nou napa ase deviz ki pe antre la dan pei, e nou ler nou pe regard marse deviz, nou war pour dir, be la an se moman nou bezwen siport marse, nou tir en pti pe dan rezerv, nou met dan marse. Be si lakantite roupi ki antre dan sistenm i ogmante, la kot presyon lo rezerv i vini. Akoz nou, nou annan sa mwayen, kot sa roupi i vini dan lanmen, nou annan mwayen e nou dir mon anvi depanse. Akoz se nou ki fer sa desizyon pour depanse. La mon al dan marse deviz, mon dir mon bezwen tan kantite deviz. E sa laliny ki mon'n montre taler, sa nou konsern nou. Se akoz se nou ki pran sa desizyon pour al kot nou lenstitisyon pour al aste forex. La kot presyon lo rezerv i vini, akoz nou prezan nou pe met larzan dan rezerv, dan marse, akoz napa ase. So sanmenm sa pei i bezwen balanse, enkli gouvernman, pour dir kantite depans mon fer ki kapab annan en konsekans zeneral dan lekonomi. Akoz ozordi, partou dan lemonn, gouvernman i en gran konponan depans. Dan nou konteks Sesel, se ki ou war sa presyon i pli vizib akoz resours ki nou annan i limite. E sa resours prensipal ki nou ti pe gannyen ti avek sekter touris. So, sanmenm sa ki ou war li pli vizib e i tap nou pli for, e sanmenm sa ki nou bezwen fer nou bann polisi tre kalkile, pour dir ler nou fer sa keksoz, oubyen nou pe antisipe fer en keksoz, ki son konsekans ki pou annan apre. Governor, can we get a better understanding, maybe you've gone over it, but why is the demand on the increase? Why do we need more forex? Ou konnen la nou'n antre dan tou le lannen, ler nou antre dan dezyenm lanmwatye lannen, demann pour forex i tant pour monte. Tou le lannen koumsa. E sa nou konnen i asosye avek bann festivite lafen lannen, Nwel lannen, nou tant pour annan, nou fer plis keksoz. E ariv lafen lannen. Be i paret malgre sa lanvironnman ekonomik ki pli negativ, nou tandans pour nou depanse dan sa dezyenm kar lannen i reste parey. Malgre ki nou reset in redwir konsiderableman. So, sanmenm sa ki nou, nou pe dir, an vi ki nou realite ekonomik i diferan, menm si nou pe antre dan dezyenm lanmwatye lannen kot nou konnen i abitye annan festivite, nou bezwen regarde sa pour dir nou abilite pour nou annan en gro Christmas, en gro lannen, enjoy parey lontan, i pa leka. Akoz pei napa sa mwayen pour nou annan menm kalite realite parey avan. So, sa ki nou, nou pe dir, an vi ki nou realite i diferan, nou lanmizman pour lafen lannen i bezwen diferan. Si nou ti abitye rod senk kado, petet nou bezwen rod enn oubyen de. Be selman ou bezwen al koz ek sa bann dimoun ki ou ti donn sa senk kado. Pour dir ou konnen, gete, sa lannen mon'n perdi en pti bout mon saler, mon kapab ganny zis sa, oubyen mon pa pou kapab donn en keksoz. Okay, sorry, if I understand, the increase in the demand is more or less normal at this time of year? Wi, akoz si nou pe get Oktob, sa, sirtou si ou get sa dernyen bar, 2019, 2020, pour Oktob, nou preske parey lannen pase. Sa Oktob sa lannen, konpare ek Oktob lannen pase. Savedir pe montre pour dir fason fer keksoz Sesel reste parey, malgre ki lekonomi i diferan. So the problem is where the supply is not enough, basically. Wi. Yeah. Gouverner, pli boner pandan lannen letan ti fer konferans lapres, ou ti dir pour dir rezerv ki nou annan pou tenir nou pour en peryod 18 mwan. Eski ou pe prevwar ki nou pou egzos sa rezerv avan sa 18 mwan i fini, e ki lenpak sa pou annan lo bann labank, devalyasyon roupi, e osi pri lavi li menm? OK. Nou, Labank Santral, ler nou ti konmans Avril, ler nou ti fer sa lanons, nou still lo sa semen nou, ki nou ti anonse Avril. Akoz nou reste disiplinen ki mannyer nou servi sa rezerv. Me si realite pa sanze, si sa lanigri kontinyelman al pli anler la, i pou afekte sa pozisyon ki Labank Santral in pran. Akoz nou osi nou pa pou kapab kit lanmen krwaze pour dir, ou konnen, marse la, fer ou zafer, mwan mon pe gard mon rezerv la. Akoz nou pou afekte, nou pou osi afekte lekonomi. So, tanzantan nou met en pti pe. Be si nou fini avan pandemi i fini, la kot i vin grav. E mon'n dir dan bann press conference oparavan, pour dir a sa pwen i pou katastrofik pour lekonomi. Akoz se marse deviz ki pou montre nou nivo katastrofik. Akoz nou, nou pou napa mwayen pour met dan marse, so marse bezwen lager pour li war en pri kot sa ki annan rezerv an term forex pour vann, prezan sa ki pou aste. Me konbyen ki pou kapab aste a sa pri ki pou kapab arive, ki nou pa konnen. Akoz marse ki pou deside sa. Me selman, i pa pou 10 roupi. I pa pou menm 18 roupi kot nou ete ozordi. Petet i kapab 200 roupi. Me i marse ki pou deside. Me selman, sanmenm sa ki nou pe dir, lekonomi dan son totalite, i bezwen pran konsyans pour dir resours ki pei i annan ozordi i limite. So nou bezwen azir baze lo resours. Akoz si ou get Avril, lo sa chart, ler reset ti tonbe, demann ti tonbe. Parey reset in tonbe. So si sa de la i bouz ansanm, lekonomi i oke li. I mannyer baze lo fondamantal ki egziste. Be ler sa de la i dekoste kanmarad, i pa pe akorde. I pe dir nou annan keksoz mal ki bezwen annan en lazisteman. E sa lazisteman se sa pri ki ou al peye pour en forex. Bonzour, Gouverner. Ou mansyonnen dan ou prezantasyon pour dir nou annan plis travayer ki nou annan lanplwa. E Labank Santral pe demande si i fer sans pour annan sa kantite travayer. Eski i annan bann mezir letan zot pe advise gouvernman ki involve petet serten dimoun i perdi zot lanplwa? E si zot in deza an kominikasyon pour konmans sa bann kalite demars? OK. Parey marse deviz, pour annan marse lanplwa. I en desizyon biznis. Nou napa aktivite ekonomik, tre minim, sirtou dan sekter touris. Si ou napa aktivite kot ou letablisman ozordi, ou gard menm kantite travayer ki ler ou ti annan. Sa bann dimoun ki ou pe garde, ou bezwen peye, akoz i ou travayer. Me ou pa pe ganny reveni pour kapab kontinyelman soutenir zot. Akoz la ozordi, ou pou servi sa fon ki ou annan. Me sa fon, i kapab fini. So, rezonnman ekonomik i dir, pour dir si aktivite ekonomik i redwir, then lekonomi bezwen aziste, son marse lanplwa osi bezwen aziste. Kot en pe travayer i sorti. E dan nou konteks pour nou, nou konnen pour dir nou annan travayer etranze. Sa i pa diskriminasyon sa. Kwa ki pli ser pour garde an term kou? So, i bann desizyon ki bann biznes i bezwen fer an term ki mannyer lekonomi i bouz devan. Me en lot keksoz osi ki nou lokal nou bezwen pran konsyans. I en loportinite osi pour nou fer refleksyon pour dir ler lekonomi repran, eski pa nou ki devret vin devan pour et prodiktif dan nou lekonomi? Akoz ler ou dan en realite ekonomik parey nou ete la, tou akter ekonomik sipoze fer en refleksyon. Biznes, travayer, nou tou nou bezwen fer en refleksyon. So, sa refleksyon i fer lekonomi sanze pour travayer ki dan lanplwa ozordi e bann zenn ki pe etidye pour ganny en lanplwa demen. So, i enportan ki marse lanplwa i aziste. Tan ki napa aktivite ekonomik sibstansyel, marse lanplwa osi pou bezwen aziste. So, i annan lazisteman dimoun an term kantite, be dan marse lanplwa osi i annan en pri li. Se saler. So, si mwan konman en biznes mon deside gard sa travayer, e mon regard mon resours, eski mon redwir kou ki lamazorite i sa saler? Be i annan en kantite retonbe ki vin ek tousala. Akoz i anmenn son konponan sosyal, i ki mannyer en dimoun lo en saler redwir i fer fas avek son standar lavi, ki vin ankor lo sa kestyon ki nou bezwen reget ki nou depanse. So, si mon ti annan en standar lavi lo en nivo ki annan diferan konponan ladan, e mon pe war mwan dan en realite kot mon saler redwir, eski i annan konponan ki mon bezwen redwir? Akoz si mon pa redwir, mon pou bezwen al lo mon resours ki mon'n akimile over time. E sa resours i pou desann, e apre en serten letan, si nou ankor dan sa realite, i osi fini. Sanmenm sa mon pe dir, resours ki nou annan i limite. E akoz i limite ki bezwen annan sa bann desizyon across the board. Enn. Apre, plito dan diferan konferans lapres ki ou'n koz lo la, ou'n koz bokou lo bann dimoun ki shop online, demann zot pour pran en pti pe plis konsiderasyon. Petet si ou kapab dir nou atraver en legzanp, par egzanp, en gato, gouvernman i kekfwa i pran en gro triyang, en pti porsyon kekfwa bann dimoun ki shop online, lekel sa bann lezot akter konmsi ki pe tir larzan dan lekonomi? Lo sa ki nou war, i preske tou keksoz parey labitid, eksepte ki nou pa war ozordi lenportasyon transpor, akoz i annan restriksyon lo la. Be tou lezot keksoz nou war pour dir sa demann i la. E i annan biznes ki pe fer nouvo lenvestisman. Li osi i bezwen resours. Me se, si nou tou nou fer sa refleksyon e nou get sa ki nou pe depans lo la, lekonomi pou soutenir son lekor li. Resours pou al dan sa bann landrwa kot i devret epanouir e grandi e kree en nouvo keksoz ki anmenn en nouvo form lanplwa. Me si nou pa fer sa lazisteman, lekonomi pa progrese. Nou reste parey la e i annan sa friksyon ki kontinyen. E ki nou war tou lesanz i bouz en fason, lakantite travayer dan marse lanplwa i la, e nou tou nou pe vin devan, nou pe rod sipor. Sa sipor i vin en serten dele letan, akoz bezwen rod finansman. So, si nou fer sa ki nou devret fer, nou tou, lekonomi i aziste li. Me an se moman, i annan bokou friksyon akoz nou pa oule sanze. E ler nou pa sanze, lendikasyon i vini kot i vin en stress dan lekonomi. E an se moman pour nou, sa stress se tou lesanz ki vin pli ser. Mon osi aprann ki annan bann lakonpannyen osi ki akimil deviz dan zot loperasyon. E la, zot pe pran sa bann gro sonm deviz, zot pe vann osi. Petet eski pour soutenir sa bann biznes, eski pou anmenn en lenpak pozitiv ou negativ pour sa bann biznes? Ou komanter lo la, silvouple. Ki nou'n war nou depi ler deviz in tonbe an term reset. Nou'n war pour dir bann biznes ki annan deviz, zot in vann zot deviz dan sistenm. E mon pou dir, par sa aksyon ki zot in fer, zot in soutenir lekonomi an zeneral. Akoz si zot ti deside pa fer li, nou ti kapab war nou dan pli gro difikilte. Akoz la kot Labank Santral ti pou ale pe servi rezerv pei plis. So, nou'n war pour dir bann lakonpannyen ki annan deviz pe vann sa deviz. E parey mon pe dir, pe soutenir tou dimoun ki bezwen forex pour aste, sirtou lo kote lenportasyon, sa lavant ki'n ganny fer in ede pour soutenir nou. Me ki nou'n war resaman dan sa bann dernyen mwan, mon pou dir Septanm, Oktob la, se anvi, nou pe mazinen sikolozi bann biznes osi, anvi ki sa pandemi pe prolonze. E la nou pe war sa dezyenm vag, sirtou dan Lerop, zot osi zot bezwen evalye par ki kantite ki zot redwir zot rezerv. Akoz zot osi zot pe mazinen ki kantite letan zot pou kapab servi sa rezerv ki zot ti'n akimile. So, zot pe fer bann refleksyon pour dir, be petet mon bezwen ralanti lakantite ki mon vann pour al en pti pe pli lontan, akoz aktivite ekonomik pe tarde pour repran. So, nou santi pour dir sa i en keksoz ki bann biznes pe fer, me selman i annan lavant ki pe ganny fer ki pe soutenir lekonomi an se moman. Letan nou pe get bann lotel, par egzanp, gran lotel, bann chain, eski i annan le moman la, sa bann gran lotel nou pe war zot pe vann deviz dan sistenm. E petet sa, si nou get sa laliny ble, sa pti logmantasyon an Septanm, e en pti monte la, Oktob, i reprezant en bon porsyon sa bann letablisman ki pe vann forex dan sistenm. So, nou pa pe war pour dir zot pe retir larzan dan sistenm, zot pe plito vann dan sistenm. Pli boner letan ou ti pe adres size Bidze, ou'n fer referans avek konsekans Bidze lo pri. Petet ou kapab donn nou en pti legzanp senp mannyer sa i vini. Parey mon'n eksplike avan, Bidze gouvernman i annan diferan konponan ladan. Konponan Bidze ki antre dan lanmen endividi, i pey en travayer ki travay dan sekter piblik, i donn en larzan atraver welfare, i vin larzan ki antre dan ou lanmen konman endividi, direk. E sa larzan ler ou gannyen, i antre dan ou kont labank. Prezan ou, konman sa endividi, ou fer desizyon. E sa desizyon ki ou pran, dan nou konteks lokal, dan mazorite ka, i pou en konponan enporte. So sa enportater, si nou tou nou al dan en kalite laboutik, demann pour sa komodite i monte, vedir li, i bezwen al kot son labank pour li aste deviz. E ler i vin aste deviz, si demann pe ogmante parey nou pe war la, son konsekans se to lesanz ki demontre nou, akoz i annan plis demann ki reset, to lesanz i monte, e sa komodite, next time i antre dan pei, i pou vin pli ser ki dernyen fwa ou ti aste. So, sa i sa laliny ki swiv ler dimoun i ganny larzan direk dan zot lanmen. E sa i arive toulezour, i pa en realite akoz nou la dan letan COVID-19. Nou war li pli vizib akoz reset an deviz in tonbe. So, bann realite ekonomik i vin pli prononse, ou war bann azisteman ki pli gran ki ler lekonomi pe fer son travay normalman, parey 2019. So, pa koumsa ki Bidze i finalman i afekte pri. E nou, Labank Santral, ler nou konn realite bidzeter, e nou konn son konsekans, ler nou'n evalye Bidze, nou bezwen fer sir pour dir nou polisi moneter i minimiz konsekans lo pri. E la kot analiz i ganny fer e Board i pran en desizyon ki direksyon polisi moneter pou ganny aziste. E i dan sa fason ki i marse. Governor, en pti pe dan menm laliny, Bidze definitivman i afilye avek en gouvernman la, avek eleksyon ki pe vini next week. Petet eski sa i en konsiderasyon ki CBA, eski i annan okenn outcome eleksyon konmsi, eski i annan okenn significance in terms of the economy? Akoz mon prezimen, vi ki ou'n dir zot outlook is for 12 months, over the 12 months, nenport gouvernman, swa sa enn ki deza la ou ki pou ganny elekte, they will come with policies and so on. Petet eski outcome sa eleksyon i en fakter enportan in terms of economy la? I depan lo ou Bidze. Akoz en nenport striktir i bezwen en Bidze. So, i propozisyon bidzeter. E sa propozisyon bidzeter i bezwen rekonnet larealite ekonomik ki nou ladan. So, sanmenm sa ler nou ti ganny sa bann kestyon sorti Lasosyasyon Tourism, Nou ti gannyen demande sa kestyon. Nou, nou dir nou pa kapab dir what is going to be the budget. Se gouvernman ki determin bidze. Me selman, ler nou war sa bidze, nou pou konnen ki konsekans sa bidze e ki realite Labank Santral li pou bezwen fer, pou fer sir pou dir keksoz i reste stab. So, parey mon pe dir, en nenport striktir bezwen regard larealite ekonomik, ki groser bidze baze lo resours ki nou annan, ki pou kapab ganny fer dan en fason soutenab, ki pa anmenn plis kontrent dan en lekonomi ki frazil an se moman. Akoz sa lekonomi pou reste frazil even 2021. Nou bezwen rekonnet baze lo sa ki pe arive aletranze. So, i ankor boner ki dimoun i dir vaksen, nou pa ankor konnen kan nou pou annan enn ki pou vreman efektiv. So, dan sa lensertitid, ou pou bezwen en bidze ki reflekte sa lekonomi ki frazil. Wi, i pou annan serten konponan soutyen, sa nou pa kapab dir i pou zero, akoz partou dan lemonn nou pe war ki bann gouvernman pe fer, me selman ou bezwen fer li dan en fason ki rekonnet resours ki ou annan. Gouverner, resaman nou'n aprann pour dir Linyon Eropeen in met Sesel lo en blacklist. Petet letan ou pe regarde ki Labank Santral i annan pour dir lo la, mannyer sa i afekte nou, lefet ki i annan serten labank parey Seychelles Commercial Bank, ki sa in afekte son correspondent banking. Konnen nenport nouvel ki anmenn en gran risk repitasyon pour pei, i annan konsekans pour sistenm finansyel. Akoz an deor Sesel, nou ganny analize par bann lenstitisyon finansyel ki donn servis nou bann labank, ki nou apel sa bann correspondent banks. Labank Santral in koz lo sa realite pour de trwa lannen. Ti konmans depi 2014, mon krwar zot mazin BMI sa letan. E nou'n war bann stress ki tou nou bann labank in fer fas avek dan sa bann dele letan. Sakenn son diferan degre. So, en nenport nouvel negativ lo Sesel, i pa donn en bon zimaz, e i tant pour fer sa bann lenstitisyon aletranze annan krentif lo nou pei. Pa lo servis finansyel neseserman, me lo nou pei. E ler sa bann stress i vin lo nou labank, i vin difisil pour zot fer zot bann tranzaksyon. Enn, sa bann labank i demann zot plis kestyon lo bann tranzaksyon ki zot fer, either ki pe antre Sesel oubyen ki pe sorti Sesel. E tou tranzaksyon i kapab ganny afekte. Kliyan i kapab war en logmantasyon dan pri ki i peye ler i pe fer en transfer aletranze, nou apel sa bann compliance cost, akoz dan tou ziridiksyon, bann regilater pe ogmant zot bann striktir lankadreman pour fer sir pour zot bann labank i travay dan en lankadreman ki disiplinen, ki nou osi nou pe fer parey. E si nou Sesel, nou pa fer plis zefor pour elimin sa bann eleman ki kapab met nou dan bann sitiasyon difisil vizavi nou bann partner aletranze, en labank i kapab war li ganny detase avek son correspondent bank. E dan sa realite, sa lenstitisyon pa pou kapab fer transfer aletranze. Akoz i bezwen sa entermedyer aletranze pour fer pase sa bann tranzaksyon. So, i vin difisil prezan pour sa lenstitisyon kapab ofer bann servis ki i ti a kontan avek son kliyan. So, i enportan konman en pei ki nou angaze dan bann komitman ki nou'n donnen oubyen ki nou pou donnen dan lefitir, akoz bann lankadreman enternasyonal i sanze souvan, e nou, nou bezwen regarde dan nou konteks Sesel, kwa ki nou bezwen sanze, kwa ki nou bezwen amelyore. E ler nou'n donn en komitman pour nou amelyore, par tan letan, nou bezwen fer li. Si nou tarde fer li la, nou pou reste lo sa bann lalis. E si sa i prolonze, i pou afekte nou plis. So nou, Labank Santral, nou reste angaze pour nou enplimant bann keksoz ki nou devret fer, be i pa depan zis lo nou. I depan lo en kantite lenstitisyon gouvernmantal, angazman avek sekter prive, akoz nou bezwen fer sa bann keksoz pour fer sir pour dir nou bann partner aletranze i war pour dir nou commit nou lekor, once ki nou'n commit nou lekor, nou pe delivre lo sa bann keksoz. Si nou tarde, i montre pour dir petet nou pa serye lo sa bann komitman. Nou bezwen montre pour dir nou serye lo sa bann komitman. So nou, nou pe travay ek gouvernman pour fer sir pour dir sa bann azanda i ganny delivre. Akoz sansan se labank, i tonm lo labank. Petet ler nou pe koz lo diversifikasyon, nou konnen i vin ek en transformasyon osi ki kapab pran letan. Mon agree lo not ki ou'n termin lo la, se nou bezwen konmsi akte right now. Petet akte avan nou 18 mwan i aprose, ki mannyer nou retourn larzan dan nou lekonomi. E petet how far ki fisheries in surpass tourism la, eski pour nou rebound, eski nou pe dir osi pour dir nou bezwen diversifye, export plis, diversifye sa ki nou pe eksporte osi? En pti pe ou komanter lo la, silvouple. Mersi. Wi, parey mon krwar mon'n deza reponn en kestyon lo sa bann zafer diversifikasyon. Wi, lekonomi bezwen gete diversifikasyon. Be diversifikasyon pou pran letan li, akoz i annan bann lazisteman striktirel, eski nou annan bann skill lokalman pour fer sir pour dir sa bann sanzman i arive dan lekonomi, mannyer nou ti a kontan i ale. An term as to whether sekter lapes in depas tourizm, ou pou dir an se moman se li petet ki pe soutenir nou par bann aktivite ki pe kontinyelman ganny fer. Me selman an term reset ki pe ganny vann dan sistenm, se still sekter tourizm ki pe vann sa larzan. Akoz parey mon pe dir ou, sekter prive pe servi son rezerv pour vann. So, malgre i en rezerv akimile dan bann lannen ki'n pase, i still sa sekter ki pe vann sa resours. Wi, prezan i pe ganny siplimante par sa aktivite lapes ki pe arive kontinyelman. Selman tourizm i ankor sa baz ki pe fourni deviz dan sistenm. Petet avan nou fini, mon ti oule zis dir piblik ankor sa bann scams, akoz nou tre konsernen pour zot perdi larzan. E nou'n al ankor en pti pe pli lwen pour sey donn zot en pe gidans, nou'n prodwi en video ki nou'n met lo Facebook e ki nou'n met lo nou website Central Bank pour donn zot ankor en pti pe plis lenformasyon pour zot pa angaze dan sa bann mesaz ki zot kapab pe resevwar, akoz ler zot krwar zot pou ganny larzan, zot pe aktyelman perdi larzan. So, mon ti le zis ranforsi sa mesaz pour dir nou'n met sa video pour donn zot en pti pe plis lenformasyon pour zot pa tonm dan sa pyez ki sa bann dimoun pe fer. E vwala, nou'n ariv a lafen nou konferans lapres. Nou a remersye Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, pour bann lenformasyon ki'n donn nou, e mon swet ou en bon lazournen.